la jeune captive, l'épine sans mûrie de la faux respectée, sans crainte du pressoir, le pampre tout l'été, boit les doux présents de l'aurore, et moi, comme lui belle, et jeune comme lui, quoique l'heure présente ait de troubles et d'ennui, je ne veux point mourir encore. Qu'un stoïque aux yeux secs vole, embrasser la mort, moi je pleure et j'espère, au noir souffle du nord, je plie et relève ma tête. S'il a des jours amers, il en est de si doux. Hélas, quel miel jamais n'a laissé de dégoût, quelle mer n'a point de tempête. L'illusion féconde habite dans mon sein, d'une prison sur moi les murs pèsent en vain. J'ai les ailes de l'espérance, échappé au réseau de l'oiseleur cruel, plus vive, plus heureuse, aux campagnes du ciel, Philomèle chante et s'élance. Est-ce à moi de mourir? Tranquille je m'endors, et tranquille je veille, et ma veille au remords, ni mon sommeil ne sont en proie. Ma bienvenue au jour me rit dans tous les yeux, sur des fronts abattus mon aspect dans ces lieux ranime presque de la joie. Mon beau voyage encore est si loin de sa fin, je pars, et des ormeaux qui bordent le chemin, j'ai passé les premiers à peine. Au banquet de la vie à peine commencée, un instant seulement mes lèvres ont pressé, la coupe en mes mains encore pleine. Je ne suis qu'au printemps, je veux voir la moisson, et comme le soleil, de saison en saison, je veux achever mon année. Brillante sur ma tige, j'ai l'honneur du jardin, je n'ai vu luire encore que les feux du matin, je veux achever ma journée. Ô mort, tu peux attendre. Éloigne, éloigne-toi. Va consoler les cœurs que la honte, l'effroi, le pâle désespoir dévore. Pour moi, palais encore à des asiles verts, les amours des baisers, les muses des concerts, je ne veux point mourir encore. Ainsi, triste et captif, ma lyre toutefois s'éveillait, écoutant ses plaintes. Cette voix, ces vœux d'une jeune captive, et secouant le feu de mes jours languissants, aux douces lois des vers je pliais les accents de sa bouche aimable et naïve. Ces chants, de ma prison témoins harmonieux, feront à quelque amant des loisirs studieux chercher quelle fut cette belle. La grâce décorait son front et ses discours, et, comme elle, craindront de voir finir leur jour ceux qui les passeront près d'elle.